Incwadi kaYoshuwa, isahluko se-15. Ke kaloku iqashiso lesizwe soonyana bakaYuda ngokwemizalwane yabo lasinga emdeni wakwaEdom, entlango yeTsin, ngasezantsi, ekupheleni komzantsi. Umda wabo wasezantsi wathabathela ekupheleni koLwandle lweTyuwa, encamini ebheka ezantsi, waphuma wasinga ngezantsi ekunyukeni kweAkrabhim, wegqitha waya eTsin, wenyuka waya ngasezantsi kweKadeshe-bhaneha, wegqitha waya eHetseron, wenyuka waya eAdare, wajika waya eKarka, wegqitha waya eAtsemon, wema ngomlanjana waseYiputa. Ukuma komda wema ngolwandle. Nguwo lowo umda wenu wangasezantsi. Umda wasempumalanga lulwandle lweTyuwa, use ekupheleni kweYordani. Umda wecala langasentla wathabathela encamini yolwandle, ekupheleni kweYordani. Wenyuka umda waya eBhete-Hogela, wegqitha waya emantla eBhete-Arabha, wajika umda waya etyeni likaBhohan unyana kaRubhen. Wenyuka umda waya eDebhiri, uvela entilini yeAkore, wabheka entla eGiligali, malunga nokunyuka kweAdumim, ngasezantsi komlanjana. Wegqitha apho waya emanzini ase-Enshemeshe, akuma kwawo wema nge-En-Rogele. Wenyuka umda ngomfula woonyana bakaHinon, waya egxalabeni lowamaYebhusi ngasezantsi, yiYerusalem ke leyo. Wenyuka umda waya encotsheni yentaba ephambi komfula wakwaHinon ngasentshonalanga, osekupheleni kwentili yamaRafa ngasentla. Wahlaba umda wathabathela encotsheni yentaba, waya emthonjeni wamanzi aseNefetowa, waphuma waya emizini yasentabeni kaEfron, wahlaba waya eBhahala, yiKiriyati Yeharim ke leyo. Wajika umda eBhahala ngasentshonalanga, waya entabeni yakwaSehire, wegqitha waya egxalabeni leHar-Yeharim ngasentla, yiKesalon ke leyo. Wehla waya eBhete-Shemeshe, wegqitha waya eTimna. Waphuma umda waya egxalabeni leAkron ngasentla, wahlaba umda waya eShikron, wegqitha waya entabeni yeBhahala, wema ngaseYabheneli umda waya wema ngolwandle. Umda wasentshonalanga lulwandle olukhulu nommandla walo. Nguwo lowo umda woonyana bakaYuda ngeenxa zonke ngokwemizalwane yabo. UKelebhi unyana kaYefune wamnika isabelo phakathi koonyana bakaYuda, ngokutsho kukaYehova kuYoshuwa, umzi ka-Arbha uyise ka-Anaki, ngowaseHebron ke lowo. Wabagqogqa apho uKelebhi oonyana bobathathu baka-Anaki, uAsheshayi noAhiman noTalemayi, inzala ka-Anaki. Wenyuka khona waya kubemi baseDebhiri. Igama leDebhiri laliyiKiriyati Sefere ngenxa engaphambili. Wathi uKelebhi, othe wayibulala iKiriyati Sefere, wayithimba, ndomnika intombi yam uAkesa ibe ngumkakhe. Wayithimba uOteniyeli unyana kaKenazi, umzalwana kaKhalebhi, wamnika ke intombi yakhe uAkesa yangumkakhe. Kwathi ekuzeni kwayo yamvuselela ukuba acele umhlaba kuyise wayo. Yehla e-esileni layo. Wathi uKelebhi kuyo, Yintoni na? Yathi, Ndinike into, ngokuba undinikile umhlaba ongenamanzi, ndinike nemithombo yamanzi. Wayinika ke imithombo yasentla nemithombo yasezantsi. Lilo elo ilifa lesizwe soonyana bakaYuda ngokwemizalwane yabo, imizi ethabathele ekupheleni kwesizwe soonyana bakaYuda, yesa emdeni wakwaEdom ezantsi, yabe iyiKabhetseli, neAdere, neYagure, Kina, neDimona, neAdada, neKedeshe, neHatsore, neItenan, iZifi, neTelom, neBhehaloti, neHatsore, Hadata, neKeriyoti Hetseron, iHatsore ke leyo, iAman, neShema, neMolada, neHatseriya Shuwale, neBhershebha, neBhiziyoteya, iBhahala, neIhim, neEtsem, ne-Elitoladi, neKezili, neHarma, neTsikelagi, neMademanta, neSanesana, neLebhawoti, neShilehim, neAhim, neRimon, yonke loo mizi ima-29 nemizana yayo. Esihlanjeni yi-Eshtawoli, neTsora, neAshna, neZanowa, ne-En-Ganim, iTapuwa, ne-Enam, iYarmuti, ne-Adulam, iSisoko, neAzeka, neShaharim, neAditahim, neGedera, neGederotahim, imizi 14 inemizana yayo. ITsenam neHadasha neMigedali yakwaGadi, neDilan neMizpa neYoketeli, iLakishe neBhotsekati ne-Eglon neKabhon neLamis neKitiloshe neGateroti, iBhete Gadon neNahama neMageta, imizi eli-16 inemizana yayo. ILebhena ne-Etera neAshna ne-Ifeta neAshna neNetsibhi neNekihila neAkazibhi neMaresha, imizi 9 inemizana yayo. IEfron namagxamesi ayo nemizana yayo, kwathabathela e-Ekron ngasentshonalanga yonke esecaleni leAshdode nemizana yayo, yiAshdode namagxamesi ayo nemizana yayo, iGaza namagxamesi ayo nemizana yayo, kwesa kumlanjana weYiputa nolwandle olukhulu nommandla walo. Esezintabeni yiShamire neYatire neSoko neDana neKiriyati Sana, yiDebhiri ke leyo, neAnabhi neEshtemo neAnim neGoshen neHolon neGilo, imizi 11 inemizana yayo. IArabhi neDuma neEshan neYanim neBhete Tapuwa neAfeka neHumta neKiriyati ka-Arba, yiHebron ke leyo, neTsihore, imizi 9 inemizana yayo. IMahon, iKarmele neZifi neYuta neYizereli neYokedam neZanowa, iKahin, iGibheha neTimna, imizi 10 inemizana yayo. IHalehule, iBhete Tsure neGeture neMaharati neBhete Anoti ne-Elitekon, imizi 6 inemizana yayo. iKiriyati Bahali, yiKiriyati Yeharim ke leyo, neRabha, imizi 2 inemizana yayo. Esentlango yiBhete Arabha, iMidin neSekaka neNibheshan nomzi weTyuwa ne-Engedi, imizi 6 inemizana yayo. Ke amaYebhusi abengabemi baseYerusalem, ababanganako ukuwagqogqa oonyana bakaYuda, ahlala amaYebhusi noonyana bakaYuda eYerusalem nanamhla. Amen.